Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa banmandum, nibak teupot nyang mulia nyoe ka meurumpok lom deungon kamoe di dalam acara Seumapa ataupun Berbalas Pantun di Aceh TV. Mungkin mak-mak kamoe, ibu-ibu kamoe, ayah kamoe dan gurée-gurée kamoe banmandum jeuet neuduek di siat, karena di dalam suasana balah pantun. Mungkin saja droeneuh teuk kheun meusyih pantun gurée dan nazam-nazam Aceh jeuet neukheun, ataupun syair-syair Aceh, dan ataupun neumeulagu baik pun peue mantong nyang gurée nyang jeuet. Nibak teupot nyang berbahagia nyoe, pasti ngon deungon kamoe. Assalamualaikum warahmatullah. Tiôn keureutah lôn peugét haba. Haba lôn tuléh rintéh sunurah, haba lôn peugah pantun seumapa. Mungkin na ureuëng syik kamoe nibak teupot nyang berbahagia nyoe keuneuk balah pantun, teungku deungon lôn jeuet balah haba. Baik pun pat mantong, baik pun di Krueng Raya ataupun di Arôn ataupun aneuk lôn tideh di Lhoknga. Nibak uroe nyang berbahagia nyoe, wahé urakan inong ngon agam nyang ka troh teuka, geutanyoe nibak uroe nyang berbahagia nyoe, marilah tajak tabak keusimpulan pantun takarang mudi dan muda. Nibak uroe nyoe kamoe pantun adék deungon lôn tapeugah haba, mungkin nomor telepon bak ulôn tuan, silakan rakan geutanyoe jeuet tapeugah haba. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan, inong ngon agam beurayeuk saba di dalam acara pantun meukarang uroe nyoe rakan jeuet tapeugah haba. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan, inong ngon agam beurayeuk saba. Keumudian nyoe uroe nyoe, wahé urakan, na sidroe bintang keunoe trok teuka. Karena ka treb wahé urakan, dilée kamoe nyan na balée kaca. Nyoe nama gobnyan wahé urakan, nyoe Teungku Faisal, tideh Lam Noe Jaya, dilée di tideh wahé urakan. Jadi keumudian dinoe ka geuduek u Banda. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan, inong ngon agam beurayeuk saba, uroe nyoe jeuet tapantun wahé urakan, nyan nyoe Teungku Faisal, nyoe bintang tamu wahé syedara, karena nyoe ka treb lawét. Hai rakan, tapi oh, dinoe ujut bang. Ka jeuet ta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 12 ateueh jeumala, beutôi. Karena saleuem. Beutôi. Nabi kheun sunat, Beutôi. Jaroe tamumat syarat mulia. Ya. Mulia waréh raneuk lampuan. Beutôi. Mulia rakan mamèh suara. Mamèh suara. Meunyoe mulia tetangga lôn, ya, memang ganteng ureueng. Ganteng, ganteng that ruman. Oh, ganteng that ruman. Beutôi. Iya, peue haba, Syekh? Haba gét. Di nibak uroe nyoe wahé urakan, nyoe mungkin ngon gurée-gurée lôn tuan jeuet tapeugah haba. Beutôi. Karena di ateueh nyoe na ipakèk nomor telepon. Nomor telepon, nomor telepon tideh enteuk, mungkin tanyoe balah pantun. Iya. Tabalah pantun ngon rakan-rakan, inong ngon agam di dalam sastra. Iya. Hana mungkin tapeugah haba lagèe nyoe macam. Iya, beutôi. Beutôi kan? Bukon lé tayang lôn pandang bang-bang, bang-bang teureubang u pintoe rimba. Meunyoe telepon bak ulôn tuan, silakan gurée, kamoe jeuet meujaweueb haba. Nah, meunyoe han jeuet lôn jaweueb, wahé urakan, teuk na Teungku Faisal nyang peugah haba. Maklum kamoe dua, wahé urakan, nyoe seimbang nyang meunoe rupa. Apalagi kalau ureueng cukup that itam. Iya, meunyoe geukheun lam, peue kheun? Cik. Iya. Meunyoe geukheun itam. Nyoe maka jih mik-mik mantong maté sabab meunyoe lôn itam sabab. Beutôi. Iya. Cik. Iya. Gadoh-gadoh. Gadoh hana masalah. Kheun laju. Iya, meunyoe itam, itam mangoh. Adak itam ramé ureueng meusunoh. Ramé, beutôi kan nyoe. Itam, itam meugalak, adak itam ramé ureueng galak. Ramé ureueng galak. Kadang-kadang putéh, putéh gapuh, adak putéh hana laku-laku, tapi kamoe hana meukeun ureueng luwa. Beutôi. Nyang namun jih, ya, kamoe itam, nyoe itam ganteng maksud jih nyoe, Syekh. Ya. Ya. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan, masalah itam itu soal biasa. Ya. Yang penting beugleh hai dek hati di dalam. Betul. Nyan keuh di sinan tanyoe geutanda. Ya. Jadi meunyoe brok até, peulom meukalang, walaupun itam keu brok lagèe na, walaupun putéh. Walaupun putéh wahé rakan, meunyoe brok akai, hana harga. Hana harga. Hana harga. Beutôi. Bukan lôn seuniman, troh keunoe lôn datang, lôn jak bri hiburan keu bandum syedara. Pat-pat nyang na salah, peumeu'ah beureujang, kareuna lôn tuan kon sidroe pujangga, kareuna lôn tuan kon sidroe pujangga dari nanggroe jiôh. Jiôh, jiôh saja. Jiôh, jiôh. Ha, memang tanyoe kon seuniman that kan? Ya. Cuman seala kadar wahé rakan. Ya. Ha, bak kamoe jeuet meunumpang na pantun sastra. Ya. Mungkin na ureuëng chik-ureuëng chik lôn nyang keuneuk telepon wahé rakan, kamoe persembahkan bak layé kaca. Ya. Ha, walaupun pantun ataupun nazam, bermacam-macam jeuet Teungku Rika. Betul, betul. Mungkin di sinoe teuk kamoe jeuet pembalasan. Betul. Mak seala kadar, menurut nyan rupa. Ya. Ya. Karena wahé Teungku, wahé rakan, jok mic. Wahé Teungku, wahé rakan, cit meunoe khabaran di dalam sastra. Mungkin teuk gurée jeuet meulagu ataupun jeuet meunazam. Ataupun nyang óh lheueh nibak nyan jeuet neubaca sastra. Neubaca syair ataupun nazam. Ataupun lagu keunangan yoh masa lama. Iya. Ya, lagu awai. Iya, lagu awai. Ha, meunyoe jeuet lagu awai, wahé rakan, kamoe persembahkan bak layé kaca. Hana masalah. Bak saboh uroe di lôn Cut Bang, tong teubayang Pak Dinda. Cik, cik. Ya, ya ka beutôi bacut. Iya. Alhamdulillah, wahé rakan, inong ngon agam, telepon beuna, neukalon nomor telepon laju beurjang ngon ulôn tuan jeuet peugah ba. Iya. Ha, walaupun cik putik tuha muda, inong ngon agam, ya, langsung neureugam, langsung neutelepon. Telepon beuna. Ya, meunyoe kan telepon bak ulôn tuan, kamoe persembahkan mungkin yang terbaik kepada gata. Iya, beutôi dah. Ha, maka tajak u Pati piléh bateru, jak meusyatu diyue pukula, ureuëng teuculek aneuëk teulabô, jitinan nyang le ureuëng binasa. Iya. Kheun ureuëng tuha jameun. Nyan haba pepatah. Haba pepatah peugah, ha? Kheun ureuëng jameun, ie lhok galah paneuk. Troh tasingeuk antrok taraba. Iya, beutôi, beutôi. Oh, tapeuleuh makna wahé rakan cukup that panyang tinoe lam donya. Iya. Nyan kan paneuk singkat kata-kata. Paneuk, paneuk beutôi. Ha, ie lhok galah paneuk. Trok singeuk antrok kuraba. Nyoe pih. Nyoe. Nyoe tajak ngon jalok. Nyoe, nyoe beutôi. Ha. Lagée geukheun lah lagée nyoe, Syekh. Kiban kheun? Ah, bék tagleng galah bak tanoh cai. Beutôi. Bék tatak tanda bak kayée maté. Kan nyoe, bék talét gajah u dalam glé. Beutôi, nyoe. Ah, masa gajah talét dalam glé. Beutôi. Gajah ka diplueng bék lé ék kayée. Ya. Nyan tanyoe ka teudeh weh. Maka oleh sebab nyan wahé pangulée. Nyoe keuh meunoe teuntée pantun lam sastra. Ya. Kemudian meunyoe na ureuëng telepon, silakan ureuëng chik lôn tuan, mungkin ibu lôn tuan di Alue Naga, ataupun na syedara kamoe di Nanggroe Sabang. Nanggroe Sabang. Sideh Balohan. Balohan. Tinggai syedara. Karena biasa geukalon baik pun ladôm tideh di Keuneukai. Keuneukai. Ya, di Keuneukai. Keuneukai. Nah, biasa ngon lôn tuan meuteumé rupa bak watée acara Sabang Fair. Watée lôn tuan, ya, tideh di Sabang na geukalon rupa. Nah, kemudian bak ureuëng berbahagia nyoe, ureuëng-ureuëng chik lôn banmandum, apabila droeneuh neubalah pantun, neukalon neumui di sinan, bék talah patang. Iya, bék. Apabila talah patang, neukalon neumui ngon lôn hanjeuet peugah haba. Iya, beutôi dah. Karena pakon geupeugah meunoe, bukon lé tayang kota Meulaboh. Oh. Keubiet that jiôh ngon kota Banda. Aneuk, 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 aneuk. Ya, beutôi ya. Ma meunyoe telepon nyang tabi putôh, kamoe lakée meu'ah Teungku beuh. Nyoe maklum lah, mungkin nyoe sinyal jih hana. Ya, beutôi. Karena sinyal nyoe, nyoe buet manusia wahé rakan. Ya. Hai ulahan Jepang wahé syedara. Ya. Ma meunyoe sinyal tideh bak Tuhan. Ya. Nyan ka teuntée rakan han putôh segala-gala. Ah, beutôi. Oleh sebab nyan wahé rakan droe, meunoe keuh bagoe nyang meunyerupa limong-limong kapai jitamong, jiteubiet limong jitamong dua, tiat meupiôh. Wahé syedara rakan, untuk ngon lôn tuan jeuet tapeugah haba. Haba.